Daytoy iti may kadua paset, ti pakasaritaan, may papan ni Albert Einstein. Iti napalabas, intay inamammo, dagiti kapatgan a kontribusyon ni Albert Einstein, a kapanunutan iti sangkatauan ken iti panagabanse ti siyensa. Kas naisarita iti napalabas, naganus pay laeng idi ni Einstein, ngem naridam ken natademen, ti panagawat na iti adal a matematika ken geometrika. Idi nagtawen da iti 15, na adalnan ti integral ken differential calculus. Dimteng nga rod ti panawen, idi agtutubo daytoy a kinalikaguman na ti nagbukod a nagbiag. Iti daydi tawen 1894, 1894, napan dagiti dadakkel na ija Italia tanapan da nagtrabaho. Gapot agad adal idi ni Albert, nagbati daytoy ija Munich, tapno iturpos na ti panagadal na. Iti daydi a tiyempo, si Maet ti panagduyos ni Albert iti panagadal na. Nagbalin anay paydumat kinasaririt na iti paset ti matematika a calculus. Ngem pasara idi asaan nga agatendar iti dadum a klase na tapno makapan iti laboratorio. Iti kadagiti klase adi na inatendaran, kinuna dagiti professor na nga awan tu ti maungungput na iti panagbiag na. Idi nagtawen ti 17 daytoy, simmango iti maysa amang eksamen iti panagbiolin na. Naamiris daydi ng eksamen nga adda sa bali ken karkar na, apan ang ipapan ni Einstein iti musika. Iti kadagidi si Maruno adikada, nagbalin ni Albert nalaing a violinista. Ngem, naregregget daydi panagayat na iti siyensa. Kinunana metkit di, agbiagak kadagiti darapdet ko iti musika, sirsirpatek ti biag ko iti paganurutan ti musika. Idi 1895, 1895, kayat na idi iti agadal iti inhenyeriya, ken mangipamaysa iti linya nga elektrisidad. Ngem idi nag-eksamen asumrek ijay ait gutnosyoshi teknisch Hochschule, wenno Swiss Federal Polytechnic Institute ija Swissya, saan na anayruar daytoy. Nupay kasta, napalubusan anang kumpleto iti grado na ijay Argovian Cantonal School ijay Orao, Switzerland. Idi 1896, 1896, ison ang nakastrek daytoy ijay Ait Gutnosyoshi Technisch Hochschule. Iso daytoy di Swiss Federal Polytechnic Institute. Kat nagadali jay iti upat atawan iti matematika ken pisika, kabayatan na nang isuro daytoy iti kurso apakaitadan iti diploma. Ijay universidad, may salaeng ti babae kaeskwela na. Iso daytoy ni Mileva Maric. May sa ang matematiko ken pisiko at taga-Serbia ni Mileva. Daytoy nga universidad, ti may kadwa nga universidad ti Europa, nangawat iti babae nga agadal kadagiti programa nga iadal da. Ni Mileva, ti may kalima pay laeng a babae, nagadal iti matematika ken pisika, iti dayta pagadalan kadagidi a panawen. Nayanak daytoy iti pamilya iti imperyo ti Hungaria, adda kabalinan ti kaamaan na. Iti daydi a tiyempo, saan ang mapalubusan dagiti babae nga agturpos ken aggunod iti edukasyon manipod iti universidad iti Hungaria. Iti kasta, kinadwaan daydi amana ni Milos Maric. May saan na nga nga opisyal iti korte iti Zagreb, iti Croatia, napan iti Suiza, tapno sumrek iti pagadalan sekundarya dagiti babae. Nupay adda basit pa nagpillakos na amagna, gapo iti nakayanakan na apan nakasalto ti padi, ito iti kinaalibtak na iti akademya. Iti baya ti panagkaklase da Albert ken Mileva, kanayon da idi nagkadkadwa, pasaray saan nga agatendar ti klase idi ni Albert, ket nagtintinulong da kadagiti adalan da. Nalaing met iti panagurnos, ken iti sistema ti panagsukisok ni Mileva. Tallo atawen ngayon inauna da ito ngem ni Albert. Naregget da nga agpada ang nagadadal, agsuksukisok, ken nagsursurat. Ket nupay kaaduan kadagidi insumited ang artikulo, may pupan iti panagsukisok ken panagadadal da ket naipan itinagan ni Albert, adu dagiti pamaneknek, alinaon dagiti sursurat da, iti tunggal maysa, nagkulkolaborasyonan da adwa, kadagiti konsepto nga inamamiris da. Kas iti may sa surat ni Albert ken ni Mileva, idi may ka-27 ti Marso, 1901, 1901, kinunana,
Anyan a kinaragsak, ken ukto, inton pagkaduan ta, nga ipagbaligan nga ipagteng, ti panakalepas dayto aramid ta, may pan iti relative motion. Idinaamuan ti ina ni Albert, ti ayan ayat da Albert ken Mileva, saan na ang nagustuhan daytoy. May basar iti may sa panagsukisok, anay banag may papan iti pribado abiyag dagiti Einstein, nailanad at igapunan no apay asaan na nagustuhan ti ina ni Albert daydi relasyon da ken ni Mileva, ket gaputan na sirib unay daytoy. May sapay, saan nga aleman ni Mileva? Inton dumteng ka iti edad nga 30, bakit tuuna yen? Kinuna ti ina ni Albert kenkwana. Ngem, narigget idi ti riknada at itunggal maysa. Nagsurat idi ni Albert iti Daniel ken ni Mileva, anang ibagaan na, abayat ti panagpampanunot na kenkwana, na uram jay pungan na. Iti sumuno abulan, bayat nakabakasyon ni Albert kadagiti tadakkel na, nang ipatulod daytoy ken ni Mileva iti inaramid na aladawan ti saka na, tapno makaaramid ni Mileva ti medyas na. Idi 1900, agtawan idin ti 20 ket maysa ni Albert, ket naggraduara ni Swiss Federal Polytechnic. Manariman idi nagsapsapol iti pagtrabahuan na, nga mawan ti gundaway adimteng, para iti posisyon akas kumakadwa wenno katinunay-nay ti laboratorio. Inkeddeng na tinaglako iti insurance. Kalpasan ti 2 atawen, tinulungan dayto iti tatang ni maysa a kaklase na iti universidad ani Marcel Grossman. Inawat na ni Einstein na nagtrabaho ijay Federal Office of Intellectual Property ijay Bern, Switzerland. Naited kankwana ti posisyon akas assistant examiner wenno diputado at taga-examen ti patent. Daytoy makuna a patent ti mayted a lisensya iti karbengan ti maysa mamartuat amang pasardeng kadagiti daduma a tao amang usar wenno mga ramid iti invention na. Daytoy a lisensya ket mabalinpay nga ipaay iti ideya, konsepto ken disenyo. Kadindin na idin ni Albert ni Mileva marriage idi inkalaysa na iti sibil a seremonya. Nagkasarda idi Enero ti 1903, 1903. Sakbay daydi, at dapay nagbalin nga anak da idin a babae a pinanaganan dati Lysel. Inianak daytoy ni Mileva idi 1902, 1902. Kasakbayan daydi panagkalaysada, ijay balay dagiti dadakkel na ijay Novi Sad. Nga may pagarup anatay daydi ubing kaput na nagsakit iti scarlet fever, na addaan iti napudot unay agorigor. Iti daydi at trabaho na akas diputado a para eksamen ti lisensya ti patent, na addaan ti tiempo nakidisdiskusyon kadagiti asida gagayem na, may papan kadagiti kabarwana na trabaho ken duktal iti siyensa ti pisika. Iti daytoy atawen 1902, 1902, nang bukal daytoy ti bunggoy, wenno discussion group, a pagdidiskusyonan da nga gagayem. Pinanaganan da dayto iti The Olympia Academy, wenno Akademya ti Olympiad. Gapan kadagidi a diskusyon, ken panagpampanunot na, inrugina ti nagsurat, may panggep kadagiti na suksukisok na. Idi 1904, 1904, naaddaan ti inaunaan nga anak a lalaki dagitoy agasawa. Impas ngay ni Mileva ti ubing a pinanaganan dati Hans Albert. Kadagidi simmaruno atawan, no pa imaduunay din, dagiti pakakumkumikuman ni Albert, saan ang nagliway dayto iti anak na. Iti may sa asurat ni Albert kani Hans Albert, kalpasan ang naglabas ti manu atawan, insurat na, adu dagiti pinampanunot ko a plano a siyentipiko, bayat nga indurduron ko, day di basit akariton mo iti ubing kapay. Dimteng titawen a 1905, 1905. Awan pay laing idi ti makaammo adaytoy atawen ti nagkurusan ti biag ni Einstein. Kasman apagdarikmat anayallatiw ti estado na akas kadawyan nga siyentipiko ket nagbalin ana indaklan a masirib amang baliw iti turong ti panagduras ti lubong. Iti daytoy atawen inruar ni Einstein dagiti upat a napapateg a teorya a sinurat na. Dagitoy akapanunutan tinangbaliw iti panagawat ti tattao kadagiti paglintegan ti pisika, kaya nang iturong iti panagbaliw ti konsepto ti tattao may papan iti silaw, material, tiyempo, ken lawang.
Gapu iti daytoy, mapagaammo kadagiti sumaruno a dekada daytoy nga annus mirabilis, 20 milagro iti biag ni Einstein. Idi Marso ti daytoy atawan, impablaak ni Einstein dedi muna sinurat na. Isu daytoy ti teorya na a photoelectric effect. Iti Mayo iti daytamet laeng atawan, insaruno na ti may sapay a sinurat na. May papan iti kapanunutan na may panggap iti atomo. No agpaiso ti kaadana wenno saan. Isu daytoy ti teorya na may papan iti Brownian motion. Ana pauluan iti on the movement of small particles suspended in a stationary liquids by the molecular kinetic theory of heat. Mabalin ang mayulog daytoy may panggap iti garaw dagiti babasit a partikulo a pinatal na iti awan garaw na alikido ti teorya nga adda pa nakabael ti pudot amang paggaraw iti molekula. May papanday to iti random wenno saan ang mapakpakadaan a panaggaraw dagiti babasit a partikulo at tumtumpaw iti nakatal na alikido tapat patapawen ti phenomenon nga inlawag ti teorya a Brownian motion. Kunaan daytoy a teorya a dagiti partikulo a molekula ket dumardaras ti panaggunayda bayat ngagpangpangato ti temperatura. Iti simmaruno a bulan, Hunyo, impablaak na ti teorya na may papan iti relatibidad. Naipablaak daytoy a papeles na napauluan iti On the Electrodynamics of Moving Bodies iti diaryo nga Annalender Physik, wenno analia ti pisika. Iti Ingles, Annals of Physics. Daytoy tinagbalin a pundasyon ti baro a panagawat dagiti mamasirib iti siyensa a pisika, ket isumet dagitoy tinangbaliw iti panagawat iti kay papanan ti lawang, panawen, nakaanagan ti maysa a banag ken enerhiya. May papanday ito iti epekto nga gapu kadagiti interaction ti elektrisidad ken magneto wenno iti daddu mga agtartaray nga enerhiya. Ket daydi may kapat a sinurat na, isu daytoy ti teorya na nga E equals mc squared. Impablaak na daytoy iti Setyembre iti daytamet laeng atawen. Iti kasta isu daydi atawen 1905, 1905 ti panakairwar dagiti upat a kaindaklan a surat may panggap iti kapanunutan na. Naawat ni Einstein ti kangatuan a grado ti panagadal a kinadoktor ti filosofya wenno PhD iti daytamet laeng a tawen. Saan nadagos nga darimswa a komentaryo may panggap kadagiti impablaak na tanagtaginayon a naulimek ti komunidad dagiti masisirib a siyentipiko ken pisiko. Prolipiko a manurat ni Albert. Manipud 1902, 1902, aging gayti 1905, 1905, nagipablaak dayto iti siyam a dokumento ti adal iti pagiwarnak a pisikang Aleman, Annalender Physik. Nang ipablaak pa iti 20 nga artikulo, apan ang repaso iti nayon daytoy a pagiwarnak. Idi 1907, 1907, naiwatan iti trabaho akas profesor Ijay Byrne. Idi dimteng ti 1908, 1908, kadwa da Mileva ken Albert ni Conrad Habik a nangaramid iti makunkuna a voltmeter, instrumento daytoy a pangrukod ti boltahe ti elektrisidad. Idi naipalpas na daytoy, into dingdaken ni Albert, ti panangi lawlawag may papan iti aparatos, agsipod ta isu ti eksperto no may papan ti pananggudod, iti lisensya a patent. In rehistro ni Albert day di aramid da ataloy tinagan nga Einstein-Habit patent. Saan na kinayat ni Mileva, amay nayon nga ipaykatlo tinagan na takinunana, pay, napagkaysa abato kami, kini Albert. Nagnaynayon at tinultulungan ni Mileva ni Albert kadagiti trabaho na iti siyensa. Idi may 4 ti Setyembre, intalek nga imbaga ni Mileva iti gayam na ani Helena Savage. Mararaemen ni Albert nga isu ti kalaingan kadagiti amin na pisikong agsao iti Aleman. Ket iyaw awatan da ti adu a pamadayaw. Maragsakan ak unay iti baligi na. Agsipud ta, pudno akay mudingan na dayta. Inanamaek kan tarigagayek laeng nga tidayaw, ket di mangipaay ti dakes iti kinatao na. Saan na nagbayag, idi inayon ni Mileva nga kinuna. Sipod ti panaglatak na,
basit lang yan ti panawen nga agpaay ti katinunay-nay na. Anya nga rin ti may saok, iti panaglatak, magamtud ti maysa ti perlas, jay maysa ket ukis. Idi 1909, inawat ni Einstein ti Indiaya ti Universidad ti Zurich, akas katulong a professor iti theoretical physics. Iniawat ni Albert ti resignasyon na iti patent office ken ni Friedrich Haller a supervisor na. Awan idi ti panakaammo ni Haller iti kabailan ni Einstein ket narigat na apinati daydi impakaammo ni Albert panagresign na kinuna na. Ita Einstein, di ka man agsarsarita iti mulmulluong agang angaw, awan mamati iti daytoy a kinamaag. Nayanak met ti may kadwa nga anak a lalaki da Mileva ken Einstein, idi 1910, Pinanaganan da daytoy iti Edward. Managsaksakit une daytoy, kat gapoy ti kinarasi ti salunat na, saan daan ay tugtugot a nagdaldalyasat. Iti simmaruno atawan, idi 1911, napanagprofesor ni Albert ijay Universidad a German Charles Ferdinand ijay Prague, kapital a siyudad ti Czech Republic. Dato'y Czech Republic at dati apaset daytoy ti Czechoslovakia sakbay ana paggudwa daytoy a pagilian iti Czech Republic ken Slovakia. Daytoy Czech Republic at managan itan ti Czechia. Iti kaadda ni Albert ijay, nagaramid daytoy iti 10 ket maysa a surat, ti pagsiriban. 5 kadagitoy tinaypapan iti matematika ti radiasyon ken teorya a quantum, wenno quantum theory of solids. Teorya a quantum dagiti solido. Agingga iti daydi aptawan, na ayat paylaeng dagiti sursurat ni Albert ken ni Mileva. Nupay adda idi sumangsangbay a pagrikrikutandan, kas kadaw yan iti pamilya, naan-anay paylaeng ti panagtunos da. Ngem idi 1912, iti daydi ipapapan na ijay Berlin, nasarakan ni Albert daydi maysa a kasinsin na, ani Elsa Lowenthal, maysa a diborsyada daytoy. Rinugyan na ti nakirelasyon iti daytoy a kasinsin na. Nagsinsinurat da iti nalimad kadagidi si maruno ado atawen a panagbibiyahe ni Albert ijay Prague, Zurich, ken Berlin tapno agtrabaho. Daytoyen tinangigapo ti panakadadael ti panagasawa da Albert ken Mileva. Iti sumuno atawen di 1913, agpada na bunyagan dagiti agkabsat nga Hans, Albert ken Edward nga anak da Mileva ken Albert, iti simbaan nga Orthodox, wenno simbaan ti kaunaan a pamati a Kristiyano. Managanday di simbaan ti Santo Nicolas ket adda daytoy ijay Novi Sad a siyudad ti Serbia. Kabayatan na, nakagteng dagidi adu ak panunutan ni Einstein ken ni Max Planck, amay sa idi amaraem a professor ti pisika, ijay Universidad ti Berlin, ken editor ti Annalen der Physik. Ni Max Planck, ti pagaammo a professor, anang aramid iti daydi kabarbaro aduktal, ken nasken nga ekwasyon, may papan iti enerhiya ti lawag. Napanaganan dayto nga ekwasyon na, iti Planck's constant. Ket ipakaammo na, ti kaadu ti enerhiya, a kabalinan nga imaten ti maysa a partikulo. Idi 1914, inipresira ni Max Planck ni Albert ti akem akas daulo ken direktor ti Kaiser Wilhelm Institute of Physics. Institusyon daytoy ti siyensa nga impatakder ti Imperyo ti Alemanya idi 1911 ijay Berlin. Nakalanad iti daydi kontrata na asaan na akasapulan ti agisuro ket maipamaysa na ti agsukiso. Kaadwan kadagiti trabaho na akas direktor ket iyaramid to dagiti dadduma a katulungan na. Kastamet adakkel pay ti sweldo na. Nakapamaysa nga rod ni Einstein ang nagtrabaho may papan iti teorya na a special theory of relativity. Nga madaddan ang nabaybayan na ti pamilya na. Saan met ang nakaited tinaimbag wenno nakatulong tinagnaynayon adi pa nagtunos ti ina ni Albert ani Pauline ken ni Mileva. Limed ang nagsurat ni Albert ken ni Elsa idi 1913, kinuna jay surat na. Saan ang manakigayam ken awan ragragsak na at tao ni Mileva?
Kalangyan ko ti asawa kakas empleyado, adyak mapaikat. Bukod ko ti kwarto ket lislisyak ita kapulapol. Imalis ti sanga pamilyaan nga Einstein, iti umuna paset ti 1914 ijay Berlin. Saan na nagustuhan ni Mileva ti aglawlaw ti syudad takaykayat na ti Zurich. Iti kalgaw iti dayta atawan, iti napalaus aliday na addaan ti depresyon ni Mileva. Pimanaw daytoy napan iti Zurich akadwa na dahans, nga agtawen iti ti sangapulo kat maysa ken ni Edward nga idi kat agtawen iti upat. Iti Agosto ti dayta matlaeng nga tawen, bimtak ti muna agubat ti sangalubungan. Pasaray idi nga agbiyahe iti adayo ni Einstein, pa ng bisita kadakwada, ngem nagnaynayon day di argumento dang agasawa. Nagnaed ni Einstein iti Berlin iti lasud day di gubat, nagpatingga iti 1918, 1918. Nupay adayo ni Albert iti pamilyanan, nagdandanag daytoy may panggap iti inaudi nga anak na. Pakariribukak una iti kondisyon ti basit nga anak ko. Imposible nga agbalinto anan-anay ti panagdakkel na. Kinunana iti maysa kasosyo na. Kinadindin namag ken tinultulungan na dagiti anak na iti panagadalda babaen iti sinurat. Idi 1915, 1915, pinadamagan na ni Hans Albert. Kalkalpas ko ti maysa kadagiti kapipintasan at trabaho, anay palpas ko iti biyag ko. Kat insaruno na nga impakaam mo, ti pinal ken ti pudno a kalkulasyon na, may papan iti anomalya iti orbito ti planeta a Merkuryo. Pinatuduludan na ni Hans Albert iti problema ti geometria, iti 1917, 1917, ngem insurat na met ti solusyon dayto iti lapis, iti babaen day di ekwasyon nga inted na. Manipud 1914, 1914, aging gay ti 1916, 1916, impamaysa ni Albert, ti nagtrabaho iti daydi teorya ti relatibidad. Iti daydi pa nang ipamaysa na iti trabaho na, saan nagsarsarday, ket saan nagpaspagdisturbo iti bayat ti panagubrana. Pasaray idi nga ikabil ni Elsa ti kanen na, iti ruwar ti ruwangan ti apartment na. Gapo iti nakaro abannog ken panakabaybay ati salunat na, idi 1917, 1917, nagsakit daytoy iti nakaro, stomach ulcer, wenno ulcer ti tiyan. Ni Elsa tinapan ng tarabay kankwana. Idi 1918, 1918, nagsakit manen daytoy iti jaundice. Isu daytoy ti panagamarilyo ti kudil, wenno ti puraw ti mata. Mabalinpay dagiti linget ken dadduma addanom nga aggapo iti bagiti agamarilyo. Simptoma daytoy ti kaadda ti sakit ti dalem, apro, wenno pali, ken nanguneg ti tao. Iti daydi a panagsakit na, niman met Elsa manen ti nang taripato kenkwana, agingga iti imimbag daytoy. Idi 1918, 1918, dinawat ni Albert ti diborsyo ken ni Mileva iti surat. Kinunana, no magunod ko ti premyo a Nobel, itod kunto amin ken ka. Idi 1919, 1919, may sa idin a professor ni Einstein, iti teorya ti pisika ijay Universidad ti Berlin. Iti dayta atawan, impartaang na, aday ti dumteng nga eclipse, ket mangted ti gundaway kankwana a mangadal iti epekto ti grabidad iti lawag. Dagiti naipablaak a report, kalpasan daydi nga eclipse, ket binigbigdan ti kinahusto daydi teorya na. Ti eclipse, ket may sa pasama kijay lawang, amang bangyen, iti panangserpat tayo, ditoy at tattao ditoy daga, iti init wenno bulan. Bayat ti panagrikos ti bulan iti daga, aglasat iti nagbaitan ti init ken daga, adda punto ang mabangenan na tilawag ti init, nga agdiso ditoy daga. No agbanag dayta, dayjay to aniniwan ti bulan, ti masirpat tayo ditoy daga. Managan daytoy a solar eclipse, wenno eclipse ti init. Iti daytoy nga eclipse, idi 1919, nagparang dagidi makikita idi abituen akasla na yalis da. Daytoy ket gapo ta dagiti ranyag ngaggapo kadagitoy ket agdalyasat adumanon iti daga babaen iti nagkurba nga espasyo wenno lawang iti aglikmot ti init nga inggapo ti grabidad na.
pinaneknekan day di eclipse, ti kinahusto day di teorya ni Einstein, may panggap iti relatibidad. Iti daytoy apan nakapatalged ti teorya ti relatibidad, nagbalin adakkel adamag daytoy, nagwarnak kadagiti adu a siyentipiko iti sangalubungan. Apagdarikmat a naglatak, ken pinagrukbaban ti tattao ni Einstein. Narway dagiti pagiwarnak, anapan nakiininuman ken kuana. Kastamot agim mabsuon, dagiti dimdimteng nga imbitasyon iti panagsarita na, kadagiti na dumaduma nga universidad ken gimong. Uray dagiti politiko, ket nangipaayda iti panagrukbab ken kuana. Kastapay, nga immasideg ken nakigayem ken kuana, ti Hollywood, a lugar dagiti nalalatak a celebrity wenno bitbitwen ti sosyedad. Iti daytoy atawen, nagdiborsyo da Albert ken Mileva. Adu atawen, asaan a nabigbig ti kinasiyentipiko ni Mileva, ta nagtaltali na ed daytoy, a nagakakem, akas aniniwan iti likod ti asawa na. Saan anay papakaammo no adda nagbalin a kontribusyon na iti panagbaligi ni Albert a siyentipiko. Nalabit agapo, ta pinili na ataripatwen, ken ununaen a pagserbyan ti pamilya na, ngem ti manggunod iti kabukbukudan na a pamadayaw. Manu a dekada ti naglabas, idi 1969, 1969, adda insurat ti maysa a maraem a manurat a biografiya ni Mileva. Napauluan daytoy ti Im Schatten Albert Einsteins das tragische Leben der Mileva Einstein Marriage. Iti Ingles, In the Shadow of Albert Einstein, The Tragic Life of Mileva Einstein Marriage. Iti Ilocano, iti aniniwan ni Albert Einstein, ti daksanggas at abiyag ni Mileva Einstein Marriage. Insurat daytoy ni Desanka Tribuhovich Jurek, may sa professor ti siyensa, ijay Serbia. Subyan tayo nga dagiti tawan, kat inkalaysa ni Albert ni Elsa kasinsin na iti daytamot laeng atawen, apan ang diborsyo na ken ni Mileva. Kadagiti si Marsaruno atawen, ad-addaan ni Elsa, ti nabigbig nga impluensya iti biyag na. No nagdiborsyo man da Albert ken Mileva, saan da nagkurang anang ited iti kabailanda kadagiti anak da. Manipod 1920, 1920, agingga iti ipupusay na, nagnaynayon ti panakiininuman ni Albert kadagiti anak na. Gaputad damit iti siyensa ti pagduyusan ni Albert nga Hans, nga anak na nga imuna, insurat na iti daytoy may papan iti obrana, may panggep iti Unified Field Theory, ken dagiti adu apan naggandat da, tapno paneknekan na daytoy. Daytoy makuna Unified Field Theory, ket idaya daytoy may papan kadagiti na duma-duma sa nga ti pisika, mangipalawag iti natural, a phenomena wenno banag a nakakaskas daaw. Tiganda ti Unified Field Theory, ket awidan na amin a paset ti pisika, ket pagtitipunan na dagitoy tapno agbalin amay maysa a teorya, makaipalawag iti amin. Idi 1921, impatakder ni Albert di Universidad ti Hudyo ijay Jerusalem, ket napadayawan daytoy iti Nobel Prize. Ngem saan ang may papan iti teorya na iti relatibidad, ti nakayawatan na iti Nobel. No di ket di sinurat na may panggap iti photoelectric effect. Kas in karina ken ni Mileva, idi naiyawat ken ni Albert di premyo a Nobel iti pisika idi 1922, 1922, inted na amin di premyo a kwarta ken kuana. Naggatad daytoy iti 32,000, 32,000 a dolyar Amerikano. Inusar ni Mileva di agatad a pinanggatang iti 3 a balay. 2 kadagito iti kinasapulan na nga inlako a pinangbayad iti nagnaynayon apan nakataripato ni Edward nga idin ket adda iti hospital a mental. Daydi may 3 a balay ti nagtaengan na. Inyawat na daytoy ken ni Einstein dagos met anang ilako iti daytoy ket pinagnaed ni Albert ni Mileva iti maysa kadagiti apartment da. Si Maya at Basit ti panaglinangen da Einstein ken Mileva kalpasan daydi diborsyo da. Pasaray idi anapan nagbisbisita daytoy di apartment da ket taripatwen met daytoy ni Mileva.
Ngem iti likod dagiti paspasamak. Kadagitoy atawen, nagrugimet a naadaddaan iti limed a relasyon iti babae ni Albert, nupay nagtalinaed ani Elsa ti asawa na. Nagnayon dagiti dimteng a nadadagsen a pagrikutan ken ni Mileva, ta kinameg dagiti Ruso ti kabsat na lalaki, ket nagmauyong ti kabsat na a babae. Naynayon kadagidi a panawen, ti panagbaliw ti estado ni Edward nga anak da, takalpasan day di panagbalin na a prodigy iti musika, wenno panagbalin na a maysa nga daan nakakaskas daaw a kabailan iti musika, nagrugin a nakangkangeg iti timek iti panunot na. Limok nagpay nga uray lang nga, ken nagkaro ti obsesyon na kadagiti na alas a pagduyusan. Iti dua nga okasyon, dinuklos pa ni Edward ti inana. Iti panaka-ospital ni Edward, nagawat ti trabaho ni Mileva a nagisuro. Inayon na day di sweldo na itinatgadan a renta dagidi paupaan da nga apartment. A pinangbayad iti ospital, ta nupay nagipatpatulod na Einstein idi, ti pagbayad da iti ospital, saan a nakaanay daytoy. Idi 1928, nagsurat ni Einstein ken ni Hans Albert anang ipadamag anang ikadwa daytoy ken ni Leo Szilard. May samet a pisiko ni Szilard, nagkadwada anang gunod iti patent ti refrigerator a partuat da. Daytoy nga alikamen ket agusar iti agsusukot a papel akas insulasyon. Daytoy panagkadwada Albert Einstein ken Szilard, ket nangidalan iti panagakem ni Albert iti maysa na pateg a paset ti gubat, a may kadwa, akas may basa iti sumaruno a paset daytoy a sarita. Iti daytoy a punto, mabalin nga da sumari a panaggali madamad iti panunot, no anya ti estado ti pamati ni Einstein, kabayatan ti panagpampanunot na kadagiti doktal na iti siyensa. Manipod iti namunganayan na pamati iti kinaubing na, tinaginayon ni Einstein, ti pamati, ken panagdayaw na iti kinaurnos, ken kinapintas ti kapanunutan ti Diyos. Akas nailanad iti panakaaramid ti universo, ken dagiti paglintagan na. Kinunana, ti inklinasyon a kumpet iti relihiyon, ket naigapo iti nalidem a karirik na, nga agnaed iti uneg tay amin, nga amin na banag iti lubong, agraman tao, ket saan nga aksidente, ngem ket di partuat ti kinaawan linteg, nga adda fundamental agapo ti panagbiag. Adda may sa partikular arabii di tawen 1929, 1929, idi nagtawen ni Albert iti 50. Nagatendar daytoy akadwana ti asawa na ani Elsa iti maysa padaya ijay Berlin. Maysa kadagiti nga ili, ti nangyibkas iti pamati na iti astrolohiya. Iniangaw ni Einstein daydi anosyon akas bale superstisyon laeng. Addamet may sapay asa nga ili abimalaet nang disparahe iti relihiyon. Kinunana, pamati iti Diyos ket kastamet laeng a maysa a superstisyon. Kinuna daydi sa nga ili. Iti dayta punto ti diskusyon. Bimalaet daydi bangsa nga ili amin kadakwada nagkuna nga uray ni Einstein, ket adda pamati na iti relihiyon. Imposiblimat nga ta, kinuna daydi sa nga ili at imalyaw ken ni Einstein, tapno amwen na, no agpaiso nga adda pamati daytoy. Wen mabalin ako naen akasta, kinuna ni Einstein, asi kakalma, ken inyebkas nga na ti kapanunutan na. Padasem ken serkem a panunutan, babaen kadagiti sumagmamanulaeng a kabailan tayo, dagiti palimed ti aglawlaw, ket maduktalam, nga itilikod dagiti amin a maawatan, makita, ken marikna paglintegan ken koneksyon, at dalatta agtalinaed a banag nga apagapaman, saan a marikna, saan a maeksplika. Panagrukbab iti daytoy a pwersa, nga adda iti labes ti kabailan tayo a panagawat, ket isu ti makunak a relihiyon ko, iti dayta pagpatinggaan a makunak nga relihiyoso ak. Impalawag ni Albert. Ditoy ti pangipatinggaan tayo iti may kadwa paset ti pakasaritaan ni Albert Einstein. Ituloy tayon to asurutan ti kabibiyag ni Albert iti sumaruno a serye.